Tattoo-soengute meistrina tuntud Robbie Roberts elab koos abikaasa ja kolme lapsega Kuressaares. Siin tunnevad teda kõik. Ma olen sündinud Ghanas, Afrikas ja ma elasin Senegalis 10 aastat. Ma alustasin eesti keelt õppima 10 aastat tagasi. Ja ma käisin eesti keele kursustel. Alguses oli väga raske ja hirmus. Ma arvasin, et selle keelega ma ei saa hakkama, aga lõpus sain. Rohket suhtlemist nõudva töö tõttu tegi Robbie ära eesti keele B1 taseme eksami. Käisin ka konsultatsiooni. See on väga tasulik. Sellepärast seal ma kohtusin palju inimesi ja siis ma tundsin, et ma ei olnud üksi. Ja siis sain palju sõpru ja siis räägisime, mis me teeme ja kuidas me käitume. Ja seal me saime teada, et kuidas milline küsimused tulevad ja kuidas sa vastad. Siis eksami alustas kell 10 ja siis ma pidin ka ootama paras kirjaosa tund ja siis enne suulisosa. Kuna mina olen eksami tehtud, mul on võimalus eesti kodakondsus saada. Kuna ma töötan juhusalina ja igal klient räägib minuga eesti keelt, siis on lihtsam mulle õppida. Sellepärast ma olen selline inimene, kes on kuuleb hästi, kui inimesed räägivad, siis ma saan õppida hästi. Aga kui keegi ei räägi, siis ma ei õppi. Eesti Vabariigi kodakondsuse saamiseks peab eesti keelt valdama vähemalt B1 tasemel. See tähendab head arusaamist ja seisukoha põhjendamise oskust tuttavatel teemadel. Eksam hindab 4 osaoskust: kirjutamist, kuuldumõistmist, loetumõistmist ning rääkimist. Eksam algab 1 tund ja 50 minutit kestva kirjaliku osaga. Suuline osa kestab 15 minutit. Vähemalt B1 tasemel eesti keele oskus on kohustuslik paljudel elualadel, sealhulgas teenindus- ja müügitöötajatele, ühissõidukijuhtidele ja tervishoiuasutuste abipersonalile. Tasub minna eksamile, sellepärast ei ole raske ära kalda ka julge selle eksami teha, sellepärast see annab sulle palju võimalusi.